Y bon dia, bon dia, querido oyente. Excelente, Dios bendiciona bo ricamente. Bo ta sintonizando Radio Delta 92.7, bo programa favorito di tur siman, di tur djabierne. Nos ke sa entrevista cu nos baluartenan, personanan cu ta destaca den nos comunidad, instancianan cu ta duna un aporte pa adelanto di nos comunidad. Esun cu ta papiando cu bo obviamente ta bo sirbidor Angel Barsi, saludando bo y deseando bo un feliz meinta. Y hunto cu nos, nos tin e simpaticísima presentadora number uno di momento, e cantante tambe e ta Gerda Bon Mucha Today, hunto cu nos awe meinta. Bon dia Gerda. Bon dia bon dia nos ta aki ya nos oyentenan lo bisa nos invitadonan lo bisa bon mucha nos ta hasi nos best bon nos ta aki un feliz djabierne ku Dios bendiciona kada un oyente manera nos ta bisa balioso fabuloso i eksitoso di Radio Delta na un manera masha spesial abundantemente riba e dushi djabièrnè. Awe nos tin un djabièrnè yubioso, anke sol a sali, nos no sa kon lo sigui. Dios tin tur kos den su man. Anto ora nos tambe hinka tur kos den Dios su man, tur kos lo sali bon. Ruman Barsi, Ablief, mi ta papia di awaseru, pero e dianan ke hopi hende ta bisa tabata e sol tabata hopi kayente. Sí. Sí, ok. Ora ku bo ta eifona, no, Ruman Barsi, e solo ta kayente asina, òf kualke otro hende, bo bo sa bo ta afó, kiko ta promé kos ku bo ta hasi? Bo ta kanando pafó, bo ta sinti e kayente dje solo ei, ke ta e promé kos ku bo ta hasi? Bo ta buska un sombra. Ate kos! Tien punten! Ku bo ta buska un sombra. Bo sa anto m'a meditá riba e parti ei, anto Dios a laga mi kòrda su palabra ku ta bisa. Ku e ta un sombra na nos lado. Amen. Sí, sí, ma e kos asina bunita ke men di kaminda bo ta buska un refugio, bo ta buska un yudansa, pasobra bo ke sali for dje kayente, bo ke sinti bo dushi, comfortable. Asina e, asina e sombra di Señor ta pa nos. Amen, amen. Anto e ta bisa na nos lado ke men bintikuater ora e ta ku nos. Aha. Amen, amen. Sí, sí, sí. Ora Dios hasi un kos, e ta hasié bon, no? Amen, amen. Ruman Barsi, nos ta bai pa e lema di aña. Ok. 2025, nos ta kaba den luna di augustus. Ya, kan bijna niet meer bijhouden. Sí, na ta bai. Ja. Sí. Ok. Sí, nos ta bai be? Bon. Sí, den aña 2025, laga nos ban aserká e trono di Señor Hesus ku konfiansa pa nos por haña. Yudansa pa tur nos nesesidatnan. Asina. Mi ta gusta ora bo ta bis'é aserká e trono di grasia. Amèn. E Señor ke kòrda nos ku nos ta salbá pa grasia. Sí, Amèn. sí, sí. Danki. Aha. I nos tur ta kla akinan. Pa nos ta un gran placer y honor pa ricibi awe-mainta den studio di Radio Delta dos persona sumamente baliente, balente, yen di entusiasmo cu lo bay informa nos tur cos tocante Fundacion Pro Vista. Esaki ta un fundacion masha masha na mi curason. Si, aki rato nos lo tende dicon. Un fundacion cu a gana premio. Mi ta bisa el e bon? Sí, el a gana premio i ta sirbi den nos komunidat, pa mas eksakto, yuda personanan ku limitashon visual. I nos ke yama danki a Mehinta, nos wak, presis, presis. Sí, juffrouw Martida. Sí, nos ke yama danki na Sharmindra, nos tin ku wak e nòmbernan dèftig nei pa nos por Pronunsiá nan nechi nechi. Sharmindra Pieter, e ta un kliente di Provista, anto nan ta yam'é kariñosamente Mintje. Mi ta bis'é bo, no? Korekto. Oké. Anto nos tin banda di dje tambe boluntario di Provista, Diamanta Martina. Asina. Bonita nòmber, tur dos, sí. Hopi bonita. Danki pa bini. Danki pa invitá nos. Sí. Sí, Bintje. Un dje esaki nos ta bai elaborá un tiki mas, pero bisa, Bintje, bo tin laga nos bisa kuantu aña, anto bo ta kliente dje nan, laga nos klientenan tende e stèm bunita. Bon dia na tur e oyentenan. Mi tin 39 aña di edat. Mi ta kliente boluntario di Fundashon Provista. Si mi tin mag di konta un tiki di mi historia, mi testimonio, ta asina ku mi a drumi ku contact lens den mi bista, anto esei a pone ku mi a pèrdè mi bista. Mi a haña netvliesloslating, sí, precies. Anto, esei a. Netvliesloslating. Korekto. Sí. Dus e e netvlies ta te patras den bo wowo, anto esei ta pone ku e ta manda señal pa bo seleber ku bo ta mira figura, koló, etsetera, anto esei di mi a lanta. Dus awor aki loke mi ta mira ta lus, dus nada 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 mas, pero mi ta kontentu tur dia pasobra mi a aseptá mi problema ku bista. Na momento ku bo aseptá e ora bo por sigui den bida, anto bo bida no a kaba. Bo bida a kambia, dus tur kos mi por sigui hasi normal. Sí, m'a tende e palabra ei mas bia, anto e ta un un palabra di forsa sí, no? Sigur, sigur. Sigur, sigur e ta un palabra pa motivá bo pa bo mira ku bo por sigui hasi tur loke bo tabata hasi promé ku bo a pèrdè bo bista. Sí, anto bo ta eksperensiá, bo ta mira bèrdat ku bo por. Sigur, sigur. Anto nos a haña e guia ei tambe danki na Fundashon Provista. Nos a pasa nos trayektonan anto ku nos tin personanan profeshonal ku a guia bo riba e parti ei. Yes, yes. Si, si nos ta bai e parti na e mas amplio un djis aki. Pero laga nos ban introdusí tambe, nos a bisa e kaba, Juffrouw Martina. E microfoon ta di bo. Sí, bon dia. Danki pa bosnan invitashon. Ami ta un un boluntario ya pa kuater aña kaba. Mi tin ta hasi esaki, anto mi ta gusta e e funshon. Sí, hopi grei. Anto kuantu aña juffrouw Misty, juffrouw Martina? Mi tin 37 aña. Sí, tene edat dan no? Sí. Sí, hopi bonita. Hoben no? Hobennan ku ta yuda den komunidat. Sí. Yuda otro. Anto e trabou aki ta un trabou mi ta kere tòf. No ta fásil tòg? Bon wak, ora bo tin amor pa loke ku bo ta hasi, sea boluntario òf risibiendo pago, e ta gewoon dushi. Bo no ta mira e parti difísil den dje pasobra bo ta zòrg pa bo ta kreativo pa e kosnan kana tantu pa bo, tantu pa e hende ku bo ta yuda na e momentunan ei. Anto vooral den kaso di kliente boluntarionan di Provista, abo ku si tin bo bista ta abo ta nan wowo, dus ta abo tin ku take care pa nan, abo tin ku zòrg pa nan ta bon pa nan por, pasobra nan ta entregá bo nan konfiansa, anto bo tin ku duna nan bo konfiansa bèk dor di guia nan korektamente. Sí, dos palabra ku el a usa, konfiansa, anto nan ta nan wowo. Korekto. Sí, palabranan masha grandi mes, el a toká mi masha hopi mes. Kuantu aña kaba Provista ta yudando nos hendenan ku un limitashon visual i kon e fundashon aki a krese yega te kaminda e ta awor aki? Ok, Fundashon Provista ya tin basta aña kaba, promé e tabata tin otro nòmber, anto na aña 1999 a kambia nòmber, dus Bou di e nòmber Fundashon Provista ya nos tin 26 aña kaba yudando laga e klientenan pasa nan trayekto, guiando nan tambe pa momentu ku nan bai bèk den komunidat nan por ta un persona independiente. Sí, awor ta for di ki edat un hende ta asistí i nan? For di sero, for di baby, dus nos tin dos departamento, di sero te ku 25 aña si ta jeugdafdeling, anto esnan mas grandi te shen òf mas grandi, nos nos tabata tin kliente tambe di edat di shen aña, ku esei nos ta hasi aktividatnan pa nan, dus diferente tipo di aktividat, dus nan por hunga dominó, nan por hasi obra di man, nan ta bai piska, nan ta bai landa, dus tur kos nan ta hasi. Wow. Anto na total cuanto cliente bosan tin awor aki? Bon, bo tin varios cliente cu a registra cerca nos, laga mi bisa, nos por tin awor aki 480, pero di activo, eigenlijk hopi mas, pa mi ta exacto, mucho mas cliente. Mas o menos. Si, pero activo nos ta bisa un 480 asina. Hopi no? Si, pero ainda tin loke mi ta haña hopi jammer, mi sa si mi tin mag di bisa esey, Eifonan tin mucho mas tantu cliente. Ora cu censonan ta haci e parti ey. Net mi ta bay puntra. Si, a saca afo cu 4%, 6% tin problema cu bista. Pero nan no ta registrá serka nos. Mi no sa si esei por ta un parti di bèrgwensa, p'esei ami lo ke enkurashá nan pone bèrgwensa un banda, paso e ta stroba bo. Dus, bo sa ken bo ta, bo ke sigui bai dilanti, bo ke sigui biba, dus bini, paso nos no ta kome bo inanan, nos ta duna bo un guia, anto bo mes ta mira e ora di kon bo por sigui Kushiná, si bo ke sali, si bo ke bai kumpra kos, tur eseinan bo por sigui normal. Dus nos portanan ta habrí. Amen, esei ta bèrdat, pasobra mama ke mi, lokual mi a bisa ku mi mama tabata un dje fundadornan di e fundashon aki, e tempu ya e tabata yama Blende Instituut, anto bèrdat mester a buska e hendenan, anto tabatin hopi hende, laga bisa juffrouw skol nan hendenan ku tabata funshoná un. Profeshon asina prominente den komunidat ku a pèrdè nan bista, anto bèrdat nan ta sera nan mes. Pasobra nan ta pensa, kon mi ta bai enfrentá mi mes den komunidat awor aki, hendenan ta konosé mi asina. Anto bèrdat dor di hopi papiamentu ku amor tiki tiki asina ei, bo por a bisa manera gana nan ku nan por bisa, oke, mi ta bai. Face e e asuntu aki i hopi di nan asta por a sigui bai studia afó na Hulanda. Anto ku a bini bèk ku ya duna lès, yuda otronan. Ke men persona ku ta skuchando awor aki, e porta no a sera. Tin tur posibilidatnan. Tin, bo ta kere ku tin hende, mi mester skucha bosnan, ku eifonan, ku nan tin miedu Di bini pa motibu ku nan ta konsider'é bini un reto. Por tanto mi bisa, hey, mi ta kere ku hende por bai siña mi, sigui biba, etsetera, sin mi bistanan. Ya, bo sa mi tiene den eksamenvrees, vrees di bai pasa un eksamen òf vrees di kuminsá un estudio. Ya, un curso, mi bisa, no, koe ta moeilijk, mi ta kere mi ta hale. Sí. Bo ta kere esei tambe por ta mesun cos e caso den algun, sí? Mi ta kere mas bien na momento cu bo ta den bo zona confortabel, esei ta pone cu bo ta prefera di keda den bo zona confortabel y sali experiencia algo nobo. E parti ei ta hopi dificil. Ba kustumbrá sierto manera, antombra manera nan ta bisa, bo ta drenta den bo añanan kòpig. Ya. Pero juffrouw ta kere tambe ku bo disé nan tin ku pasa over dje parti, dus ami por bisa tal nos por konsider'é komo un rouwproces, wak ma ma pèrdè mi bista, awor ki kos ku e tin bai pasa over dje esei, pasobra nos por atmití bèst wèl e no ta fásil, ta bèrdat? Pa bo por pick up atrobe, Sí, no? manera Mincha bisa, si bo no acepta e e problema, na mi a mi asina, si bo no confrontele, e ta keda un obstaculo pa bo. Na momento cu bo bisa, bo sa, laga mi acepte maske ta un tiki asina, esun tiki ey, Si nos di Provista por a haña esun tiki ei, nos ta zòrg di kumpra tur sobrá pa asina bo tambe por ta liber, anto sigui gosa di bo bida paso bo tine ainda, tur mainta bo ta lanta. Bo por laga i por mira kiko lo ta pafó awe, pero tur mainta bo ta lanta, anto mester ta gradisido p'esaki. Dus mi ta bisa ku atrobe kualke un ku ta skucha nos, pone bo miedu un banda. Tuma kurashi, aserká nos, laga nos mustra bo ku kiko nos por yuda bo pa asina bo por sigui krese even ku bo no tin bo bista. Sí. Juffrouw por splika nos un tiki mas en profundo kiko ta nifiká aseptá ku bo a pèrdè bo bistanan? Ya, kiko e persona ta sinti paden? Bon, si Kiko e tin ami ku ku tin mi aseptá? bista mester Ekspresá òf splika pa mi kiko ta nifiká aseptá, e ta e echo ku mi por kòrda ku ayera mi ta tin mi bista, anto awe mi no tin'é. Mi tin memoria ku mi ta kòrda kon, por ehèmpel, mi kas ta ingericht, kon tur stul ta poné ku tur esakinan. Mi tin e konfiansa ku si mi kana, mi ta usa mi mannan pa mi fula. Mi sa ku despues di e muraya aki, por ehèmpel, ta mi sala ta bini, mi sa na unda mi stul ta, ke men fei den bo kas ku bo kuminsá realisá ku bo sa kon bo kas ta bon hinká den otro. Tuma e kurashi e ora ei, e konfiansa pa bo bisa, ok, awe mi ta bai sera konosí ku mi balkon bèk. Ja, ja. Paso wak, manera tur e actividadnan cu nos tin y cu nos lo menciona aki rato, clientenan of miho bisa oyentenan cu ta scucha boso emisora, scoge un di nos actividadnan, bini, anto yori bo mes por experiencia kico ta nifica ora cu bo no por mira nada nada, pasobra mi por cera mi wowo, bisa bo cu mi ta cana di aki nanan bay toilet bini, Pero mi no sa e caminda, mi tin cu deposita mi confiansa den esun cu tin su bista p'e cara. Ja. Ok. Anto Nos bo kere sa. laga e juffrouw, e juffrouw mes Prome cu mi contes. bisa, prome cu juffrouw bay, mi kere bisa asina aki. Bo sa, segun juffrouw ta papia, mi ta mai por a magina mi, bo sa, ora luz bay di repente asina, un blackout, anto bo di cu cana bay busca un flashlight of loke Wak, sea. Ok. Bo sa, e parti di aceptacion, ya pa bo acepta, ami, ami ta magina mi, ami a pone, mi a pensa pa mi mente, mi bisa, mi perde mi bista, mi ta sinti hopi duele. Mi ta haña hopi duele, sigur sigur ta un dje kosnan mi ta sinti, mi ta, mi ta hasta lamenta. Bo sa, e lo ta hopi duro pa mi, kasi mi por bisa, mi n'ke biba mas. Ya, un kos asina mi ta pensa ora bo papia di aseptá. Kiko juffrouw por bisa nos tokante dje esei? Si ami por dun'é vanuit punto di bista di un kliente, duele nos ku ta kliente i nan no ke pa personanan haña duele di nos. Dikon? Pasobra nos ta mesun persona. E úniko kos ku nos no tin ta nos bista. Na momento ku bo ta pèrdè bo bista awor i ku bo ta pasa den bo rouwproces, dus bo no ta. Rouwproces. Sí, pasobra bo no ta bai mira e hende su kara mas. No. Ke koló ku bo a kustumbrá di mira ke solo ta hel, bo no ta mira esei mas. Dus ta algun kos ku bo ta kuminsá sinti bo manera deprimí, pero na momento ku bo ta sinti bo deprimí p'esei bo mester tin un hende di konfiansa òf manera nos fundashon, Fundashon Provista, Aserka nos, anto nos ta un, manera ami tambe, huntu ku dos, tres otro kolega mas, nos ta e team ku ta motivá e personanan, klientenan, pa nan tòg por tiki tiki aseptá nan malesa di wowo, pasobra nos yun no sa ki momentu algu por pasa bo. Tin personanan ku ta nase ku problema ku bista, tin personanan ku ta haña aksidente, manera ami, ta algu ku mi tabata mira promé. Dor di drumi ku lens, di ripiente mi a konfrontá mi ku e parti aki ku mi no tin mi bista. Dus, asina bo ta. No, ay Dios no. Nos no kere duele di nos mes, Mandy. Sí, dus asina, papiando ku hende, anto yegando Fundashon Provista tambe, bo ta bin skucha otro klientenan ku abo semper ta pensa ku abo ta esun pió, anto no ta bèrdat. Anto, korekto. Dus na momento ku bo sinti ku Ami sikiera ta mira lus. Tin hende ku no ta mira ni lus. Anto esei tambe ta un push ku bo ta bisa, e e, ami ta bon ainda. Ke men di, tur eseinan ta kosnan ku nos ta motivá bo riba dje ku tiki tiki bo ta sali Keda for di esei. positivo. Eksaktamente. Ta hopi importante, bèrdat, pa pasa over, eh? Sí, pasobra ami mes di algu negativo ku mi no tin mi bista, loke ami ta saka Positivo di dje ta ku awor aki mi ta durf muchu mas. Mi ta hasiendo hopi kos ku antes mi ta di mi bista mi no ta hasi. Imagina bo. Ya, i mi ta kere Dios tambe a a pone algo, a pone su man riba bo pa bo hasi eseinan, no? Amen. Si, anto pa bo ta un Un, ya, un, un ehempel pa otronan. Korekto. Dus esei ta e ami, e manera ku ami ta pensa ta ku un dia Dios ta pone ku mi tambe ta bolbe wak. Anto ami ta Amen. pensa tambe e ta kada ken ta haña nan karga. E sa dikon e ta duna kada persona nan karga. Anto por ta duna otro un persona, ami por a soport'é. Ami ta bibando kuné. Por ta otro un persona por ta por hasi un desgrasia pa su pa su bida. Ku e no por sigui biba kuné. Dus nos kada unu ta diferente. Anto enanan na Fundashon Provista bo ta haña e guia pa bo sa kon tòg bo ta sigui biba. Awor un hende ku a nase asina, kon e asuntu ta bai? Bon, un hende ku a nase Bo asina. santi hende asina na e lugá? Sí, sí, sí. Dus ta p'esei nos tin e parti di jeugdafdeling, anto enanan nan ta bai siña bo, dus bo ta bai ti pasa den bo trayektonan. Pa bo por fula, dus pa bo sa kiko ta un ronchi, kiko ta un driehoek, dus tur eseinan nan ta bai hasi ku bo. Awendia tin e parti teknologia ta hopi avansá ku bo tin un app tambe ku por manera deskribí pa bo e koló. Dus tur eseinan nan ta hasi na Fundashon Provista. Sí. Anto tin e e e ta ke ta un app of un aparato? No, tin un app, anto i nan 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 ta instal'é den nan telefòn, anto ta ku nan por, por ehèmpel, nan a kohe un paña, e paña ta bisa nan ki koló e ta. Wow. Anto Mincha tambe tin e? Ami no ta hasi uso di dje, dikon? Pasobra ya ami tabata tin mi bista. Dus ya despues ku ya m'a mira hopi kos kaba, mi a pèrdè mi bista. Sí. Bo ta kòrda e kosnan, e kolónan? Sí. Anto si, bijvoorbeeld, mi a kue un paña, mi no sa ki koló, nan ta splika mi, mi sa presis e ora Ah, di bo ki tin koló bo e ta. hendenan ta yuda bo. Sí, Korekto. sí, pasobra ta tin un señora tambe Oké. konosé, e so tabata biba. Anto ria di mes e tambe tabata tin e parti ei. Dushinan, bo sa gana un premio. Konta nos Pero e promé premio. ke sigui Gerda Sí, sí. despensa mi, mi kier bisa, mi ke pidi despensa, pe un kos lo mi bisa, si mi perde mi bistanan, mi ta kere mi tambe lo tuma e kurashi pasa over. Esei, konosiendo mi mes, Den nomber di mi ta Dios. tuma e desishon pa mi pasa over. Mi ta bai kai sinta. No. Paso No, no, mi bida ta no a entrega. kaba. No, no, no. Ah, ah. No, no, no. Conociendo e persona cu mi ta, ban p'e. Sí, Dios Sí. ta laga nos hala rosea tur dia, ke men ya esei caba bo ta agradecido cu Sí. bo tin bida, he? Sí, sí, no, mi ta kere mi ta bira un, un persona mene minchi, pero cu ye balente. Sí, sí. Sí, cu animo, Fighter. ya, cu ke haci cosnan pa otronan, yuda Sí, otronan. sí. Sí, tremendo, no? Sí. Sí. Sí, no? Pabia Mincho. Danki, danki anto ya e forsa ei bo ta hechi ariba. Amen, Amen, amen. Sí, gloria na Dios. Amen, amen. E, e, e hecho aki a pone ku bo relashon ku Dios a bira mas fuerte, mas stevig? Sí, sigur, sigur. Sí? Esei a pone ku bo a hala muchu mas serka pasobra bo ta bisa Dios por a manda algun señalnan pa bo den prinsipio anto ku abo no tabata rekonosé nan. Anto di ripiente bo a haña algu di esei a pone bo para ketu, anto na e momentu ei bo ta kuminsá paga tinu riba muchu mas tantu kos, anto di mes bo ta yama Dios danki pa esei, pasobra el a habri bo bistanan ku bo ta mirando bida di un otro forma. Bo bistanan spiritual. Eksaktamente. Wow, anto tende di bos di, laga bo bisa un hoben adulto Nin cuarenta aña no tin. Nos ta tene ta papia asina ey. Wow, Sí, bonita, no, de kere Dios amazing. ta us'el como un instrumento. Sigur, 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 sí, sigur. sí, Sí. sí. E ora ta si fups. Sí, Sí, laga nos ta nos pas bisa. papia tocante e parti di cu nan tin awor aki, ma tende cu boso anti mene un. E premio nos ker a papia, nan a gana un premio, ta Ok. bon pa nos sa. Pasobra nan ta, wak, Kòrsou ta asina chikitu riba mapa, pero grandi den su hazañanan. Anto bosan ta un di nan. Splika nos ta ke premio i ta. Bon, esei ta e Appeltje van Oranje, e premio ku nan a skohe nos, dus bo por a vota promé, anto nos a kai den e premio ei. Anto awor aki nos tin ku bai den òktober, nos tin kliente ku ta bayendo Hulanda pa e ora ei pa wak si nos a kai den e premio gordo gordo. Esei nan a hasi, dus nan a puntra promé dikon eigenlijk Fundashon Pro Vista ta onmisbaar. Dus dor di esei ke men di nos a haña hopi hende, dus no na Kòrsou so, rònt mundu ku a vota pa nos, anto asina nos tambe por a kai den e parti ei. Sí, nos mester di bosan bèrdat, anto bosan trabou ta ya onmisbaar. Yes. Sí, sí. I for un ta boluntario, Nana? Sí, mi ta un boluntario. Sí? Sí. Wow. Man Barsi, bo ta di e pregunta. Sí, bon, den siman ei na weekend mi a mira ku Pro Fundashon Pro Bista tin mene un rekolekta, no? Luna di kore. Sí, nos ta den augustus, cual ta nos luna oficial pa Sí, haci ala mas colecta. cerca. Sí. Sí. Tur aña. Tur aña, Sí. sí. Tur Casi aña. mi ta puntra, no? E luna, es decir, un luna ta suficiente? Bon, nos ta haci diferente tipo di, como ta bisa, actividadnan durante aña, sí. Yes. Pero no grandi manera nos tin pa cu e luna di augustus. Anto asina ki nos por toch recauda Fondo. fondo pa nos por hasi actividadnan pa nos clientenan. Sí. Kiko e actividadnan di e luna aki ta ki bosan ta bezig cune wat betreft e colecta? Anto pa nos sa, anto nos a como di bosan di buzonnan tambe. Shout it! Sí, manera lo nos tin un actividad awe cual ta sold out caba pero mi lo ke tog mencion'é pa otro aña cu Dios ke Pa bo no pèrdè e chèns, e ta kolektá bunita bista kual nos ta bai kana den área di Otrobanda. E ta kuminsá shete or di anochi. Nos ta reuní na SVB. Esaki ta kompleto, bo tin bo tin ku paga p'e, pero nos tin guianan. E ta un djis un smile, pero ya lastimamente nos a sold out. Ok. Sí, nos a sold out. Ke men nos nos no por tuma mas hende, pasobra asina ni nos ku ta boluntario por tin overzicht riba tur hende ku nos tin pa tur hende kana huntu i disfrutá. Pasobra e, kon ta bisa? Nos tin ku bai bèk na nos antepasadonan, back to the roots, anto kanando den Otrabanda, airu liber ta un di e I klientenan tambe ta kana? Nos tin klientenan tambe ta bai, anto ta p'esei ami tambe lo ta un di e guianan ku lo t'ei awenochi. E ta un kaminata? Un kaminata. Tremendo. Shetore ta kuminsá de Tremendo. kuantu ora? Ya, nos no a pone ègt ora ke ta kaba, pero sí ora nos ta zòrg pa nos kana yega na un ora respetá. Paso di mes nos tin clientenan cu por ta no ta sinti nan confortabel kedando hopi lat pafó, anto nos ta tene cuenta cu tur esakinan. Sí, sí, tremendo. Ya, pero cuanto pa participacion? Djis un smile. Djis un smile? Sí? Sí. Wow. Pero Oké. mester a registra naturalmente, anto Sí. a base di e registracion Sí. aki nos por bisa cu nos a sold out. Sa, Ah, ok. ya. Sí. Pero toch Tremendo. e hende tin oportunidad, e momento, mi sa cualkier momento cu nan por haci un donacion, sí? Sí, nos tin nos QR code nan. Sí. Nos ta bai tin buzon huntu ku nos awenochi tambe. Hopi bon. Si bo no tin sèn cash, nos tin nos swipe machine. Esta bon, no? Ke men di tur manera nos ke pa bo koperá ku nos. Sí. Un para fluit nos tambe ku bo sam ta tuma ainda e sènnan aya. Korekto. Des nos ta tuma tur kos, tur ta bon bini paso esei ta algu ku ta bai yuda nos ku e gastunan ku no ta kai bou di lei di Labijan. P'esei nos ta habrí pa tuma tur. Tremendo. Ah, es decir, awor ki nos haña e sèna nobo, CG, ya, to tin e florinan ku ku den tienda, pakus, etcetera, no ta tuma nan mas. Pero E hendenan ku tin e sèna i por trese nan pa bosnan, bosnan sí ta tuma e sènan, ke disi e sènan bieu di e moneda antiyano, florin, ku den toko bo no por kumpra kuné, den supermerkado bo no por paga gasolin tampoko, ya, si un hende tin e sèn ei, ainda nos por tresele pa Probista, Probista sí ta yuda bo kuné, nan sí ta tum'é. Ya tuma e e esfuerso pa bai banco kuné, bai cambiele. Ker disi esaki ta un bon oportunidad pa bo por deshaci dje esènan ku bo tin einan. I tur esèn larganan tambe? Bo ta hasi esaki komo kolekta? Un kolekta, Sí, sí. ke men di si bo a sobra por ehèmpel algun florin, algun djes plaka, dies sèn, un sèn di florin antiano, nos di Probista ta tuma esaki. No ku nos ta kambi'é manera banko, pero bo ta hasi un donashon ku e sèn bieu. Anto nos fundashon mes ta zòrg di kambia esaki pa hasiel Caribische Guilder. Pa bo sa, sí, pa e fundashon mes. No, mi haña un bon idea. Mi tambe haña bon idea, pasobra hopi hende tin asina nos mes di manera kep asina ei na kas, ku yen sèn, florin, kiko kiko tur esei. Mi pot moni mi haña chèns pa mi saka e bieu na afó, ke men ta un bon oportunidat. Mi ta kere tin mas hende manera nos. Sí, ok, nos kere hasi un apelashon na oyente. Oyente, bo ta skuchando awor aki, bo tin sènnan bieu, ya, di e moneda bieu, ya, esun antiyano ku no ta wòrdu apseptá mas den toko. Den tiendanan etcetera bo no por cumpra cos mas cune anto bo tin nainan sinta cune basta tempo caba anto esaki ta un bon oportunidad pa bo por haci un donacion na fundacion Pro Bista anto asina bo ta sali for dje sena ey tambe na un manera laga nos yam'el Digno. Si, un manera digno, un manera bendishoná. Amen, amen. Pasobra lo bo bai haña e sènnan bèk serka Dios, lo bo haña e pago bèk serka Dios. Ya, esaki ta un bon oportunidat. Ker disi, hasi bo kurason moli, habri bo kurason, manera Dios a bisa, stima bo próhimo manera bo mes. Si. Ya, anto Dios a bisa tambe, si bo hasi bon, bon ta pa bo. Bon ta bin bek pa bo. Si, bo hasi malu, malu ta bin bek pa bo. Den e kaso aki bo hasi bon, bon ta bin bek pa bo. Bo no pèrdè nada. Bo no pèrdè nada. Bai un yudansa so. Bo sa fi ki tempu mi mester tin e sèn, mi bisa mi ta bai kambia nan, mi ta bai kambia nan. Dianan ta pasa. E siman aki si. Te te esunnan ku bo por kambia na banko no por mas. Na modo di bisa. No, na tienda bo por kumpra nan mas. Ta tin tres luna pa bo por kumpra na tienda. E tres luna pasa. Awor a pasa seis luna. Ainda mi tin ainda. Ainda. A mi bo nan por probista. Aha, amen. Kiko mas tin e luna aki? Kin mas nos por spera ku no ta sold out ainda? Bon, nos tin algun aktividat. Mi ku Mincha ta bai duna informashon djesakinan. Pan despensa. Na unda por hiba e sènan? Esunnan e sèn bieunan? Òf ku otro palabra, unda e buzonnan ta? Bon, e buzonnan ta partí den 250 buzon repartí rònt Kòrsou. Tur e djasabranan, Shamanta dice aki ta bai splika kuantu djasabra mas a sobra. Bo ta haña nan na supermerkadonan, na hardware storenan, ke men bo por depositá bo sèn den nos buzon di nuebe or pa un or. Bo ta mira nos ku blusa hel pará. Ku nos buzon blanku ku bèrdè, bo por depositá esei serka nos. Tambe bo por pasa hasi e donashon ei serka nos na Fundashon Provista, djaluna pa djabièrnè, ochor pa sinkor. Hopi bon, hopi bon. E men hendenan oyente, bo men sa ku e tur esènan hiba nan Provista, hiba nan supermerkado, bo ta haña e damanan, damitanan. Na hel bistí. Na hel bistí, ku nan t-shirt masha bunita, koló mene trupial hel bunita, ya. Depositá tur esènan, tur esènan ku bo tin einan ku masha di bo bisa, awe si mi ta bai, awe si mi ta bai, luna a pasa, siman a pasa, hiba nan awor bo haña un chèns pa sali fi nan, ya, na un manera digno, meneer Gerda ta bisa, un manera bendishoná, bo bo mes ta keda kontentu, bo a sali for dje esènan. Bo a hasi bo donashon na nos tambe, enton nos ta sumamente agradesido Sí, anto laga bo yunan tambe yuda bo. Ta wak di vakansi. Laga e yunan, bo sa pone nan un manera nechi asina, laga nan asta, laga nan mes bai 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 tir'é den e buzon ku tur eseinan. Bo ta yuda e muchanan tambe. Den e buzon, e bin ke hèmbernan. Sí, bin ke hèmbernan. Tin hende ku tin hèmbernan di Sparta, tepchi, florin, sèn chikí, dòs plaka ku kiko. Bin ke hèmber, tuba. Sí, entregá e hèmber ku. Hèmber kompleto. Sí. Kompleto. Sí, kompleto. Si ta dos hèmber bo tin, entregá dos hèmber. Sí. No, no, si papiando wor aki, serio, un kos serio. Habri, habri bo kurason. Habri bo kurason, lòs laga bai. Masha dia bo tin nan nana, bo ta hasi nada ku nan. Tin tin años ku nan nana. Ta spar, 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 bo ta hasi nada. Awor yega oportunidat pa hiba nan banko, tampoko bo yega banko. Wèl, Dios a laga e oportunidat aki pa bo hasi un gesto, ya, ku bo ta risibí bendishon di Dios. Mira dos hobensita, wak dos hobensita, hóben hóben aki nan, ya, ta hasiendo un trabou manera un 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 maravioso, manera un flor. Ya, nos hendenan, nos hendenan, nos muchanan, dos damita aki nan, ya, trahando pa fasilitá bida di otro hende siegu, ya, pa nan ta duna un man boluntariamente, ya, hasiendo nan esfuerso, sakrifiká. Nos hendenan, dos presioso dama. Sí, pasobra kòrda un fundashon Ban e ta, trese no? esei, un fundashon, pero ban trese esei. Ban yuda nan, mi ke bende dos presioso dama ta entrega nan bida pa hasi un trabou pa yuda otronan. Ban apoya nan. Ya, ya ku Hulanda mes a mira e E balor. Si e balor, anto manera e frou a bisa tambe, tambe diferente hende no rònt mundu tambe a vota, nan a mira pakiko e trabou ta asina útil. I nan a gana e premio. Nan a gana e premio, si. Gouden Appeltje di Hulanda. Kiko e. Appeltje van Oranje, Willem, Willem van, Willem van Oranje, Willem a duna e goeie. Si, anto ta Reina Maxima of Prinsesa Maxima te en. Te ta entrega e premio, no? Korekto, si. Si, asina i. Kiko e Bo sa ke. tende? La Reina Maxima mes ta bai entrega e premio. Si, juist. Gouden Appeltje. Ker disi ku un kos hopi serio. Si. Ku asa nos rei ku la reina. Ta balorá tuma e kos aki na kuenta. Amen, rekonosé, sí. Anto laga nos aki na tin sigur ku bosan tur ta bai hasi bosan donashon. Amen, amen. Sí. Kiko e e flanel geel ku nos tur ta bai mira ta representá e koló geel? E ta e parti di e kontrast. Eso esei esnan ku ta mira un tiki e geel ei nan ta rekonosé muchu mas lié. P'esei nos ta usando e geel tambe. Sí, korekto. Masha masha bon mes. Sí, nos ta kontinuá ku kiko mas ta bai tin, Luna? Nos tin nos djasabranan di kolekta. Nos a sobra sinku djasabra mas. Kuantu or? Esaki ta for di nuebe or di mainta pa un or di merdia. Ok. Sí, na e establesimentunan ku nan Diferente menshoná awor, sí. supermerkado, kesei nan nos tin nos Ma mira boso na Cliente salia tambe. involuntario. Correcto. Na salia, kant di kaminda. Sí, nos ta bai yega na un djis. Tambe, ah Sí, ya, ok. awor aki nos tin e djasabranan di kolekta ku ta e fecha di nuebe, dieseis, bintitres i trinta di ougùstùs. Yes. Bo por pasa topa nos na diferente supermerkado òf establesimentu kaminda nos ta hasi kolekta aki na. Ok. Sí. Dia um, awe mes tambe dia 8 nos ta tabata tin un party, dus for di djarason djaweps i awe tambe tin un party di mid year champ in tambe nos tin nos clientenan i nannan ku ta bai kolekta. Um, djadumingu aki dia 10 nos tin nos cine provista, um, nos No bai cine lia asina. Ah, despensa. Sí. Sí, um, nos tin Eh, e Ese Michael provista. di sí. Ja. Yes, djadumingu aki dia 10 nos tin nos cine provista. Cine. Asina si ta bon? Sí, ta bon. Cine. Sí. Sí, e ta solamente sinku florin. E orario ta kuator pa seis or. Esnan ku tabata bai cine antes, dus nan por kòrda kon esei tabata ta, dus nos ta bai pone algu di cinenan di antes, p'esei nos ta yam'é back to our roots, dus por ta bai bèk na bo raisnan. Kosnan ku nan ta bende e dia ei lo ta popcorn, hotdog, bo lumpia, bo kroket, dus kosnan ku bo tabata haña antes na cine. Anto na momento ku bo Dushi. bini, Leuk. sí, dus Mi e ta entrada. imaginá mi e sfeer lo ta bini di antes. Exactamente. Ora bo ta bai West End ku Roxy. Sí. Pero no ta tuma lugá na. Serka nos mes Na na Provista, Provista, sí. Provista, sí. Ku popcorn. Sí. Bo sa den saté ku batata tambe. Wow. Kebè, e kosnan ku bo ta haña antes, bo ta bin haña nan serka nos i nana. Anto no ta solamente sinku florin ku bo a paga pa bo entrada, Esei ta tambe ku bo a hasi bo donashon kontribuiendo ku nos di Fundashon Pro Vista. Anto kuantu ora e ta? Djadomingo awor na Pro Vista, Sí. na Corrieweg, anto. Kuater or pa seis or di Ok, atardi. bonita Ok, ora e ku cosa mucha aki ta tambe bon. por gudi. Sí, dus e ta habrí pa públiko. Bin ku henter bo famia, anto bini bin Leuk, join no? nos. Ok, Amen, leuk. oyente por tende, pa djadomingo awor, un Sí. grandioso cine Na Provista for di kuator te di te seis or. Bo por bin ku bo yunan, tin vakansi, dushi asina aki, bo ta haña popcorn, tin ko'i bebe, sa ta kaba tata. Ta bai hopi back to the roots, berdad, berdad. Sí. Asina, kiko mas tin? Ok, nos tin djaweps e ora ei, dieskuater di augustus. Nos tin Punda Vibe, akinan nos tin kolektá sin bista ku vishon, nos hóben adultonan. Nos ta bai rei un ratu den kayanan di Punda, anto akinan tambe nos ta kana meimei di e personanan i nan kolektá ku nos buzonnan hel i blanku i bèrdè. Sí, si un hende aserká bosan ku pregunta, kesei, nan ta Bosan ta habrí p'esei tambe? Sí, claro, nos ta contestá nan, nos como boluntario tambe por contestá cualke un pregunta cu tin, pero semper nos ta cana cu un cliente, anto e cliente mas miho nos ta laga contestá mayoria di esakinan, anto nos ta djis guia e cliente, bis'é por ehempel e hende ta para bo dilanti links of bo dilanti un tiki rechts, anto pa e bira direccion di e hende pa Combersa cu ne. Corecto, si. Ya, ya, hopi bunita. Nos ta mira ora nos a bai Fundacion Pro Bista, antes nan ta yama e Sociedad di Ciego, no? Si. Si, pa esun cu no sa, ya, antes e tabata yama Sociedad di Ciego na Corrieweg, awor aki e nomber ta, bunito nomber, Pro Bista. Pro Bista. Ora nos bishita einan nos ta mira un bon ambiente, masha higienico, Si. hendenan tur ta hopi contento. Sí, Sinta ei nan. Parkeerplaats. Anto un domino, esei domino. Sí. Anto mi ta haya great e parkeerplaats ta parti paden ke men di safe juist. Hopi profesional. Correcto, tremendo. Sí, un lugar masha bunita, masha limpi, masha higienico, masha profesional. E locual nos a mira cu e clientenan tur ta feliz. Nan ta haña bon trato. Sinti nan manera na cas. Awor un hende cu ta scucha awor aki e ta bisa, oh mi tambe ke bini. Con esey ta posibel? Ok, prome cu mi yega eynanan mi ke djis aclara algo, pasobra hopi persona eyfor ta pensa cu nos ta un tehuis. Nos no ta un tehuis, nos ta un centro caminda bo ta bin pasa bo trayecto, bo ta bay cas merdia. Anto pa bo por bira cliente bo mester tin 30 por ciento of menos. Bo ta subi nos site info at provista punto com of tambe bo por pasa cerca nos bo ta haña un formulario y nan bo ta yena bo datosnan y tambe nos ta pidi bo pa bo por bay tuma un carta cerca bo dokter di wowo anto y nanan pa nos por sa cuanto por ciento bo ta mira kico tur bo ta mira con yama bo malesa di wowo. Sí. Ya, e hopi bunita. Pasobra e ta asina bo por sosialisá tambe, no? So mi ke mira mi, mi ta mira hendenan siegu, sinta bo ei palu, dan so. Bo sa? Sí. Bo bisa. Kua ta tur e lèsnan ku bo ta, bosan ta, nan ta duna einan? Diferente, bo tin les di telefòn, bo tin les di computer, dus blind typen, bo tin les pa bo siña kana ku stoki, dus asina bo tin diferente les i nan ku bo ta haña bo guia riba dje. Tin e braille tambe ke tu bai? Tambe. Pero bo no ta obligá di sigui e lesnan, no? Na momento ku nos ta hasi intake ku bo, dus pa bo bira kliente, nos ta puntra bo kiko ta bo hulpmiddelennan, dus kiko bo ta deseá pa nos yuda bo kuné, anto asina nos ta pas an na e loke ku abo ta deseá. Anto semper ya bo ta motivá e persona, por ehèmpel, si bo ta mira e por kana ku stòki, E no ta un persona ku ke kana ku stòki, si mi por duna esei di mi propio eksperensha, pa mi stòki bèrgwensa. Pero ni nan a mira ku mi tin mester di mi stòki, awe ta mi mihó amigu, tur kaminda mi ta kuné, pasobra mi a aseptá, anto ta e ta esun, dus e ta mi wowonan. E ta yega dos meter promé ku mi yega, dus e ta impedí ku mi ta kai den buraku, ku mi ta dal den algu. Aki na Kòrsou nan ta usa kachó hopi, no? No. No. Ok. No, otro kachó ta tata aki. Mucho kachó riba kaya. Ai, e tin mas aktividat? Sí, nos ta yega na djabièrnè dje sinku di ougùstus i nana nos ta bai kolektá riba Kòriweg eifonan kaminda tin e chines, zèn. Di nuebor pa djesunor nos ta kolektando eifonan des ku bo pasa den bo outo grita nos dal nos un pito nos ta kore yega serka bo. Tende kore yega. Si, e mehinta ei tambe nos tin un special guest des esnan ku tin gana di sa ken ta e special guest pues pasa serka nos. Si. Menshoná e orario atrobe. Nuebor di mehinta pa djesunor di mehinta. Ki dia? Djabièrnè. Djabièrnè na Kòriweg. Si, parti pafó. Na Kòriweg. Sosiedat di Siego antes Fundashon Pro Bista tin e kolèkt. E masa kolèkt. Tur hende prepará, tur hende prepará, tur hende bon biní pa bini riba ki dia ta? Djabièrnè. Djabièrnè mehinta. Ta bo no por faya nos ku nos blusa helnan. Sí. Pero i nan bo por rekonosé tambe, no? E kaya i bananan a adapt'é? Sí, presis. E ta adaptá pa nos klientenan ku ta sigui lès i stòki tambe. Lástimamente, rònt Kòrsou nos no tin e parti ei. Des esei nos ta haña hopi yammer pasobra den bo bo kareteranan tin outomobilístikonan ku no ta tene kuenta ku nos ku ta kliente. Pero ya, Ta algu ku nos ta purbando pa por yega na e parti ei pa nan por haña mas oido, anto ku sí nan por tene kuenta ku nos klientenan. I mi ta kere ya esaki tambe ta un yamada na gobièrnu pa drecha e kayanan pasobra si nos wak bono no tin masha asera. No, Sí. no, lastimamente no. Bo a komprendé? Sí, no ta kasi hopi bia bo ta haña bo ta hala bai kana kas riba kaya e ta e ta. Sí. Sí, Ku pa mi mes e ta e ta ku auto peligroso. mes e matanan ta raska bo auto. Sí. Ke desir gobierno tene kuenta ku nos tin hendenan ku laga nos bisa bista skars. Hendenan ku bista skars, hendenan ku no por mira, I nan tambe ke siegunan den nos sali. komunidat, Sí. nan tambe tin, nan tambe a Derecho. vota, nan tambe a vota. Sigur, sigur. Nos personanan ku limitashon visual tambe ta vota, pasobra nos tambe ta mesun hende, eh. Kon palabra, nan Yes. tambe ta vota, nan tambe a vota pa pa bo santa sinta ei. Sí. Ya, ke disi kòrda riba nan tambe, trecha erseranan, kòrta e matanan, Pa nos siegunan por kana, pasobra nan ta paga belasting nan. Sí, no? Si mi por djis rectifica, nos personanan cu limitacion visual, pasobra no ta tur persona ta ciego, tin persona cu bista limita cu no ta mira shen por shento. Sí, manera ta bisa na holandes slechtziende, no? Correcto. Correcto. Nos aki nos aki tin cu custuma cu e terminologianan. Sí, exactamente. Sí. Anto ta pesey tambe. Danki pesey boso tei. Sí, Asina amen. nos, no? P'esei tambe nos ta Ke si purba nos ta opini papia di media. limitashon visual, Sí, esei ta korekto. e Korekto. limitashon visual. Sí. Ok. Anto e por kai bou di diferente kategoria. Eksaktamente. Ya. Bon, nos Ok. tin sinku minuut, Sí, na- kuater minuut. Ainda. No, no, nos tin kuater minuut, laga nan duna nan e ultimo palabra. Sí. Pero Ok. awa- warda, promé ku e último palabra, so tin mas aktividatnan, ta bèrdat? Anto, pero riba unda bo nos por wak tur eseinan? Ok, bo por subi nos social medianan, nos Facebook, nos Instagram, hasta riba YouTube. Bo por mira nos folder ku tur e aktividatnan ku tin durante henter e luna. Tambe bo por pasa serka nos libremente i na na Fundashon Provista. Mi tin mag di duna e number di telefòn tambe. Sigur. E ta 737 92 22. Kon, kon e number ta? 737 92 22. 737 92 92 Sí. 22. Mane, ami ta acorda esaki. Shete de shete, nuebe, dos, dos, dos. No, no, si si so tiene ba llama, Sí, ba llama claro. pa nan inscribir nan nan famia, etcétera. Ya, y tambe pa mas informacion, bis'e slow, bis'e number por favor, slow, pa tur hende por skibiele. Shete, tres, shete, nuebe, dos, dos, dos. Amen. Ok. Sí. Anto einanan bo ta primi sero, bo ta haña un kolega masha amabel ku por yuda bo. Nos number di app ta seis shete sero, seis shete kuater seis, Sí. seis shete sero, Seis, shete, kuater, seis. Tremendo. I nan tambe por por app nos. Sí. Masha danki. Ruman Barsi, Abrir. esaki ta kortiku kortiku, no Sí. papi, e tempu. Tin un manera un dinner of so? Sí. Bo a tende di dje? Esei ta bai tuma luga djaweps dia 28. Aha, E so no ta, tin. sí, for di shete or di anochi, e ta shen 25 florin. Na momento ku bo bini, Bo ta haña dri ganga menu, manera na un restaurant. Nos lo tin un kòki renombrá i nannan ku ta bai kushiná pa bo. Anto e great ta ku nos propio klientenan ta esun ku ta bai sirbi bo. Dus nan ta bira bo waiter e anochi ei. Anto asina bo a kontribuí ku Fundashon Pro Bista tambe. Awor te nan bo ta yega kumpra e karchi òf boso ta bende karchi adelantá? Des na e numbernan ku mi a menshoná awor i bo por Ok. registrá, bo por pasa personal serka nos tambe. Des bo ta paga bo shen 25 anto di bo entrada ta sigurá. Anto bra e personanan ku ta bini e anochi ei tambe bo ta bin eksperenshá kon nos ku tin problema ku bista Ta biba tur dia, dus no kere ku bo ta mira nada, pasobra bo no ta bai mira ni bo planti man, dus bo no ta drenta ku telefòn, ku oloshi, nada di eseinan. Anto sinti bo sigur, pasobra nos ta eidennan huntu ku bo, dus nada malu lo no pasa bo. Bo san ta bira nos guia. Ruman Exactamente. Barsi, bo a kome di e kos? Ke men di bo no ta mira bo bo fòrki ni nada ku bo tin ku bai boka kuné. Kuminsá train. Si bo ke sali ku bo paña na nechi ku ta tur. No, pero ba tene nada malu lo no pasa bo. No. Amen. Bo ta sigur sigur. Si, nan ta Sigur, guia Cuida bo, nos. ma miyo ku bo cuida bo mes. Sigur. Pa bo sigui bin. Pa bo sigui bin. Si, sabi ku tur kos ta safe safe. Sigur sigur. Amen, amen, Pasobra amen. bo sa hasi un Bunita. par di bia kaba, no? Ku e eksperensia dat nan ta ta. Hopi Grace, nos tin personanan ku ya ta no ta un biaso a sigui bin pasobra nan haña experiencia asina great pa nan E ta por a algo úniko, no? Sí, Mi por sí, makina sí, mi. sí. E ta algo Dus, úniko. asina Si bo ke tambe experiencia algo úniko Sí. den bo bida, bini. abo ta un hende ku gusta kosnan straño ku Sí. nunka bo a pasa den, pero Challenge. safe. Sí. Ta challenge Ya, go. esaki ta un bendishon. Sí. Anto bo no sa Un nunka. aktividat, sí. Pasobra e loke ku a pasa ami por pasa bo den un fraksie di sekonde. Ate ko'i. Anto si el a pasa un famia di bo, bo sa presis Sí. kon bo ta atendé kuné. Bon sper'é, bon desi'é. Ate kos, sí. Korekto, korekto, Sí. korekto, korekto. Sí, ta bèrdat. Kos por sosodé pats, bum, bo pèrdè bo bista. Presis. Ya, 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 ya. ya. Tin E hopi desir, motibu. laga nos duna un sosten na e hendenan balioso aki den nos komunidat. Mi ta konosé un meneer no, ay sorry ku mi ta, oh, el a pone bai hala un kashi, daña un kos den su ruggenwerf, ayo. Perde bista? Sigur no? Asina, Sí, sí. tin hende no tene kai, Tambe. el a bisa kai fi stoel mes. Sí, sí, sí. Ayo, Ta te de e kos revista. hopi na mucha. Sí, hende a kai p'e revista. Sí, e Sí. e vrouw ta bisa bo bista ta hopi sensibel. Nos Hopi tin ku- sensibel. Sí, esun. Ya, Sí. bo tin kuid'é. Anto, Ah, e ya. kuida. Sigur, Ah, sigur. tin hopi hende mi ta tende bisa e kos di mas duru ku bo pasa bo, mi mi pèrdè un man, pèrdè òf pèrdè un pia, pero no pèrdè mi bista. Sí. Kada, kada kos ku bo pèrdè na bo kurpa, Por ta bo por bisa ta fácil pa bo deal kuné, pero kada kos ku bo pèrdè na bo kurpa ta difísil. Hopi difísil. Pasobra Tambe ta bo tin ku kere. siña manehá tur kos rondó Sí, ku no? esun man ei, esun Korekto. wowo Mi ta ei, di akuerdo ku esun bo. pia ei. Si ta un dede bo falta na e man Keda bo tin ku ketu. bo sa bo ta Bo ta haña bo ta sinti su falta. komentarionan, bo ta hendenan ta tenta. Pero por ta ta nan manera di expresa atrobe no ta tur cos bo tin cu mira e negatief for di dje, pero tambe por ehempel e e parti di bullying, paso bo por haya cu Tambe hende ta tin bisa anto. ay en ta mira nada toch, nan mi haci tal cos, no. Bo ta bezig ta bully pero dia ke toca bo con abo ta handle E cune. ta bay bully Of bo. un hende di bo. Corecto, Sí, bo ta no. bay back e ora ey corda ey bo sa mi ta corda mi a. Hasi tal tal kos kontra di Sí. tal i tal hende, anto wak mi awe. Sí. Bo ta haña bo ku bo ta bai bèk na bo roots, Ayo, di sí. kon bo a trata kualke un hende ku tin kualke un desabilidat, Sí. anto awor aki bo ta mira kon abo tin un di e desabilidatnan Desabilidatnan. aki, anto kon bo tin ku handle kuné. Sí. No, no, e por sosodé ku nos tur, pasobra den bida aki, awor aki mas ku nunka, tin mas malesa ku nunka. Ya, mas malesa ku nunka, anto nos ora bo tin e malesa ei, hopi bia ta na kama bo ta. Ta hende tin ku yuda bo, lanta bo, baña bo, sirbi bo, duna bo di kome. Ya bo por eksperensiá kaba, kel disi e kos ta un kos serio. Laga nos ban duna nos aporte na nos hendenan den nos komunidat, ya nos hendenan balente ku ta pasando un eksperensia otro. Ya, nan ta bini konsiderá mene héroe mes, no? Héroe, no? Ker desir, nan a aseptá e desabilidat i nan a ban pa vensé, vense e debilidat ei, e desabilidat i sigui padilanti. Ya, ker desir, ta un paso di, nan a pasa over, ya, di e e desventaha, no? Di e reto. Nan a vense e reto. Hopi bia nos ta tende e palabra aki, don't give up. I den e kaso a anto hopi bia nos por bisa e palabra hopi ligero, pero wow, esaki bèrdat nos por bisa nan no a give up. No, bo, bo, a, ami mes a yega den studio aki na kuminda jefrou Sakaban. Bo ta mira e normal, un normal, normal, bon sa mes. Sí. Bon sa mes, kerido Mincha ta hermana. kushina? Pa mi bista mi no tin mag di bai na kayente. Oh, Sí. ok, Pero ok. sí mi ta usa air fryer, des e panchi di kuriente. Des asina sí no ta faya mi. Sí, nos ta bin comendia. Masha Ok. bon mes. Bon, asina aki, kerido oyente, nos a bule ora kaba, esei ta interesante. Nos kier yama bo danki pa bo sintonia obviamente. Nos kier duna e damanan precioso aki Un oportunidat pa duna un lastu palabra awe. Laga nos puntra, e e e akshonnan, no, e kolektanan, e ta eksitoso te na e momento aki? Sí, sigur sigur e ta eksitoso. Des nos ke yama pueblo di Kòrsou danki pa tur e otro añanan ku ya nan a yuda nos. E aña aki nos stay un biaha mas den nos luna di ougùstus pidiendo pueblo di Kòrsou pa por yuda nos duna nos nan donashon. Bo ta mira nos ku nos blusa hel, nos buzonnan blanku ku bèrdè. Na momento ku bo mira nos, aserká nos libremente i yuda nos, kooperá ku nos pa por hasi esaki via di nos. Swipe machine si bo no tin cash, bo por scan nos QR code y nana e ta manda bo directamente riba nos number di banconan caminda bo por deposita online y tambe tur loke bo tin dus cu ta send cash, dus manera nan ta bisa e por ta moneda, e por ta send di papel, yuda nos anto nos lo ta sumamente agradecido cu boso pa esey. Sí. Amen. Sí. Amen. Bunita. Sí. Anto di mi parti mi kier a enkurashá kualke un otro un hóben òf kualke otro un persona ku ta interesá den bira boluntario, di kual nos tin mester di esaki tambe, aserká nos i bira un boluntario manera ami. Hopi bon, Bunita, hopi bon. bunita, Mi kier a bunita. yama un saludo tambe na Mitchell, na Mitchell i Charlene i tur otro ku ta trae nan staf i personeel di Provista. Nos mester di bosnan. Anto mi ta sigur ku otro hendenan tambe ta di opinion ku mi. Awel p'esei ban sigui yuda nan. Si ainda nunka bo no a hasiel, e luna aki ta bo oportunidat i tal bes por sigui tambe ku e yudansa. Nos tambe ke aprovechá di manda un saludo pa Ompi, esun ku ta duna e lèsnan di spiritual di Beibel. Kon su nòmber ta, Ompi? Rudy Regina. Ompi Rudy, no? Rudy, bèrdat. Ompi Rudy. Sí, Sí, leuk. Ompi Rudy tambe. Amen, amen, amen. Tremendo kabayero. Masha, masha danki, oyente, pa bo sintonia un bes mas. Nos ta Hasi un ultimo pedido. Ami ke bisa apelashon. Palabra nechi haltu. Un apelashon na nos pueblo pa ban sigui kontribuí ku e fundashon tan balioso aki ku ta hasiendo un trabou nobel. Kòrda nan ta hasiendo un gran trabou. Mi ke bisa esaki bini nan a bisa un ora pa otro nos tambe por bira deshabilitá di un òf otro forma. Anto e ora nos ta deseá ku nos por haña hende pa trata nos, pa yuda nos, pa sirbi nos, pa nos tin mihó kalidat di bida. Anto e ora kontribuí ku esakinan tambe pa asina Dios por kòrda di bo tambe. Sigur, no? Laga nos, nos ta bisa nos ta dushi hende, laga nos awor aki duna e amor di Dios aki, demostrá esei. Ya, anto ta cuanto cos ta kita nada di nos, contrario, Corda bo ta hiba e bira, bo ta hembernan bira di sèn. mas contento. Corda hiba e hembernan di sèn. Sí, corda hiba nan. Bo ta sinti bo bon, sa. Ora bo hasi bon, bo ta Claro. drumi dushi anochi. Sí. Pasobra bo hasi un bon gesto. Sí, i bo hasié cu curason Abi cu contento. hasi oracion, bisa Dios, hasi mi curason moli pa mi bai hiba e sènnan. Sí. Asina cu ta bai. Y masha masha danki mesora nos ta pasa pa e siguiente programa si Bio Naturista e mensaheronan di salud. Maske bida a bira duro, maske tempu a bira skur, maske pueblo ta lamenta, no perde speransa. Maske tampoco t'esnan cu a keda. I e nubia a disparsé. Ma si a dòkter a baha kabes, no pèrdè speransa. No pèrdè speransa, pasobra leu ayá un lus ta. Y bon dia bon dia querido oyente Dios bendiciona bo ricamente esaki ta bo sirbidor Angel Barzi awe meinta anfitrion di e programa tan gusta Misionero di Salud Bio Naturista y querido oyente nos tin bon noticia pa bo si Bio Naturista bayendo masha masha bon mes ya. Tur hende sumamente kontentu ku Bionaturista, ya, den un tempu manera esaki kaminda tin masha hopi malesa, tin guera, rumornan di guera, ya, rumornan di guera mundial i nuklear, Rusia ku. Merka menasando otro di lòs atoombòmnan. Anto den un tempu manera esaki kaminda tin masha hopi teremoto, masha hopi tsunami, inundashon, kandela i hopi malesanan, Dios a manda bionaturista. Sí, nan den un tempu manera esaki kaminda Lamentabelmente dokternan, specialistanan ta bandonando un hospital y tin un scarsedad. Rumannan nos ta pasando den un crisis mundial ya manera nunca antes a existi y hopi hende ta haña depresion, hopi hende cu miedo, hopi hende deprimí, hopi hende ku temor, ku ansha, ku angustia, sin sa unda pa kue, hendenan ku ta tin miedu di sali kas, ya. Anto den un tempu manera esaki Dios a manda e solushon. Dios a manda bionaturista pa traha un yudansa. Bo ta kòrda kon Hesus a bisa, Bini serka mi, esunnan ku ta kansá i kargá, i ami ta duna bo yudansa, ami ta duna bo deskanso, ami ta duna bo pas. Pasobra Dios ke pa nos ta felis. Anto bionaturista ta un instrumento den man di Dios pa yuda e pueblo di Kòrsou pa alkansá e pas, e trankilidat, e sosiegu, e felisidat ku nos tur tantu ta anhelá. Bionaturista t'ei pa kambia bo lágrima den baile i bo tristesa den alegria. Ya, i bo desesperashon den speransa. I awe meinta, kerido oyente, bionaturista ta nos tin testimonionan di hendenan ku ta wòrdu yudá, ya, dor di e suplementonan di mas alta kalidat di bionaturista. Manera nos sa, Dios a duna nos tambe e mihó kalidat di suplementonan, yerbanan natural, medisina natural, ya, for di Perú. Ta bon konosí ku Perú tin e suplementonan di mas alta kalidat na mundu, ya. Anto Bionaturista a gana e sertifikado, nos a risibí e sertifikado, nos produktonan tur a wòrdu evaluá dor di ISO na Zwitserland, na Suisia. Anto dor di International Standard Organization i nos a wòrdu graduá ku ekselensia, 99.9 punto. Bo por haña shen punto, Bionaturista haña 99.9. Ke disi ora bo kumpra na Bionaturista bo sa sigur ku ta kalidat bo ta risibí. Ya, nos ta kere ku nos ta e úniko aki na Kòrsou, ya, den e. E ramo di salubridat, di medisina natural, nos ta kere ku nos ta e úniko ku tin e sertifikado di ISO. P'esei Bionaturista su produktonan ta konfiabel, sigur i garantisá di mas alta kalidat di nivel mundial. I nos tin testimonio tambe ku ora bo ta usa e suplementonan aki di mas alta kalidat, bo ta haña resultado tambe manera ta bon konosí den e pueblo di Kòrsou kon nos hendenan ta risibí nan salú. I nos tin akinan nan klientenan satisfecho ta duna nan testimonio. Skucha esaki. Mi ta un fiel kliente di Bionaturista. E ta yuda nos bon ku nos salú. Dios bendishoná e lugá aki pa e sigui yuda nos. Amen. Kerido oyente, bo a tendele. I nos tin tambe akinan e testimonio di e presidente, e dòkter Carolina, presidente di Bionaturista, ta bai anunsiá tambe kon Bionaturista a risibí e sertifikado di ISO, ya, ku ekselensia. Muy buenas tardes, querido Ángel, nuestro representante en este hermoso país de Curazao, un país Que realmente nos llena de orgullo estar con la presencia de la marca Bionaturista, los mejores productos naturales elaborados en Perú para poder mejorar la alimentación, salud y belleza de esta isla maravillosa de Curazao. Un abrazo enorme también a toda la linda gente de radio que están siempre pendientes de Ángel y sus eh, tan impactantes recomendaciones para mejorar la calidad de vida. Te cuento, querido Ángel, que Bionaturista ha renovado su certificación ISO 9001. Seguimos reafirmando nuestro compromiso con la excelencia total y la calidad. Nos enorgullece en anunciar que hemos renovado con excelencia nuestra certificación ISO 9001-2015, un estándar internacional requisito para establecer un sistema de gestión de calidad total con el fin de lograr políticas y objetivos de calidad para operar cumpliendo con todos los más exigentes requisitos de los clientes y las partes interesadas a nivel mundial. Bo a tendele, kerido rumannan. Bio Naturista a kaba di risibí e sertifikado di mas altu, ya, di kalidat mundialmente, ISO, International Standard Organization. Bio Naturista, un instituto di renombre mundial, dunando su servisio awor aki na Kòrsou tambe. Bio Naturista. Ofresiendo produktonan di mas alta kalidat aki na Kòrsou, Bio Naturista stablesé su mes komo e tienda di salú number unu di Kòrsou, konfiabel, sigur i di mas alta kalidat. I kerido rumannan, nos tin testimonionan pa bo manera bo sa. Hopi hende ya ku problema di kanamentu, dolor di pia, dolor di rudia, ya, hendenan ta sufri dolor di lomba, hopi keñamentu, hopi sufrimentu, hopi hende ta kanda ku looprek, hopi hende ku loop ku un wandelstok, etcetera, ku kruk, hopi hende ta keña. Anto bionaturista a tene kuenta ku esaki tuma na konsiderashon e sufrimentu di e pueblo i nos a bai buska e mihó suplemento pa aliviá nos pueblo for di e sufrimentu, for di e dolónan aki i pa duna bo bo pianan bèk, duna bo bo felisidat bèk, duna bo bo pas bèk, kambia bo lágrima den baile usando e mihó suplemento na mundu pa lokual ta dolornan, inflamashonnan, artritis, reumatismo, slijtage, wesu gastá, kartílago de tiburon. Skucha e testimonio aki. Saludo oyente. Awe mi kier duna mi testimonio tocante e cartílago de tiburon di Bionaturista. Mi tabatin hopi hopi dolor na mi rudia. Dokter a bisa mi ta un slijtage, wesu gastá. El a rekomendá mi pa hasi un operashon di protese, pero dor ku mi ta muchu yòn no por hasié. Mi a subi riba Facebook i mi a mira un propaganda di kápsula di kartílago di tiburon. Mesora mi a kumpra un bòter serka mener Angel Barsi i apenas dos siman ku mi a us'é mi a mira resultado. Mi ta yama Señor danki pa e milager, mi no tin niun niun dolor mas. Mi ta rekomendá boso e kartílago di tiburon, e ta hopi hopi bon. Danki. Amen. Bo a tendele kerido ruman. Anto nos tin un zuster, ya, un verpleegster, verpleegkundige di hospital, ya. Anto lo bo pensa ora e tende un hende ta keña ki tin doló di pia, kualke doló, lo e mand'é hospital. Pero no, tende unda e ta mand'el aki. Saludos! Mi ta un cliente di Bionaturista. Pareu cu un hende mester hik ke tin dolor, mesora mi ta bisa nan pa bai Bionaturista. Yun otro kaminda mas. Bio naturista ei bo mester ta, kerido rumannan. Anto, awe meinta nos tin mas testimonionan tambe pa bo. Ya, hopi hende aktualmente pa motibu di hopi problemanan ku e pais ta pasa den, den krisis, ya, hopi hende tambe ta subi di edat, anto hopi hende kuminsá pèrdè memoria, hopi hende ta lubidá, ya, hopi hende ku e problema ei. Anto bionaturista tin e solushon pa bo. Skucha e testimonio aki, E maca negra a resultá e suplemento di mas mihó na mundu pa lokual ta asuntunan di lubidamentu. Ya, skucha e testimonio aki. Felis dia oyentenan, awe mi kier a komparti ku boso un eksperensia personal pa ku mi wela. Mi wela tin 22 aña i e ta den begin stadium di e malesa Alzheimer. Nos a purba de todo, pero nos a disidí pa nos a bin purba ku e maca negra di Bionaturista, kual nos tin ku bisa ku nos ta hopi satisfecho pasobra den ménos ku un siman di tempu ya wela ta hopi hopi bon bèk. E no ta lubidá mas, e ta rekonosé nos, e ta ègt gewoon hopi on i e ta asta bisa nos ku e no ta sinti doló mas. Dus nos ta hopi hopi agradesido ku Bionaturista i mi ta kere ku sigur sigur nos lo sigui bini pa e Maca Negra. Nos ta rekomendá esaki sigur. Sí. Sí, querido oyente, bat scuchele awe meinta. Sí, e maca negra, ya, e ta haci bo mente skerpi, ya, e ta tremendamente bon, kerido ruman, ya, pa hendenan ku ta lubida, pa hendenan ku ke haci nan mente mas skerpi, ya, hasta pa hendenan ku tin Alzheimer, e ta trece bo mente bek, ya. Maca negra, e ta haciendo furor, ya, actualmente. Scucha un testimonio mas aki di maca negra. Bon dia, mi ta un señora di 72 aña. Mi tabata lubida masha hopi mes. Mi tabata lubida djaki pei. For di dia mi a cuminsa bebe maca negra, mi no ta lubida mas. Mi ta corda tur cos, mi sa tur cos. Mi ta conseha cada hende cu ta lubida lie, usa maca negra di Bionaturista. Amen. Un rekomendashon esei ta, kerido rumannan. Anto nos tin mas testimonio pa bo awe meinta di e famoso produkto Vari. Vari, pa tur hende ku tin mal sirkulashon di sanger aktualmente Vari ta esun number uno, e mihó na mundu. E tambe ta di kalidat ISO, Kalidat mundial, e ta di Peru, e ta di Bionaturista, bo mes sa, e ora e ta e number uno na mundu, mihó ku na China, mihó ku Merka, mihó ku Europa, mihó ku Afrika, mihó ku Asia, mihó ku Rusia, mihó ku rònt mundu, ta vari di Bionaturista di Peru, simplemente e mihó pa Kòrsou, ya, vari. Skucha e testimonio ki e ta salba bida. Akinan ta kaminda e ta salba bida di un dama ku ta baña ataka di selebre. Pasobra vari ta habi bo ardunan. E mihó suplemento pa sirkulashon di sanger pa hendenan ku nan pia ta kue kram, pia ta kue djaka, pia ta dal koriente, Pia ta kima bo dje, pia ta hincha, pia ta bira pretu, dede ta bira doof. Si bo tin e simptomanan aki of un di nan, no keda biba kuné, pasobra bo por haña atake kurason muri, kerido ruman, of atake selebre. Bo ardunan ta verstòp. Buska vari esun ku ta bié mes ora, kerido rumannan. Skucha. Mi tabata ta sinti un doló hopi fuerte den un parti di mi kabes, den mi selebre mi ta tin doló e kabes, no e doló e kabes tabata kue di mi parti di mi man drechi, bate den mi pal i man, mi pia tabata kue kram koriente ku tur esenan, mi tabata sinti mi den mi tur parti di mi kuponan tabata trèk, mi tripanan, mi tabata sinti den mi nir, mi ta sinti den mi mi por a bai af. Hopi doló, mi ta ta hopi nervioso. Mi ruman rekomendá mi bini kinan bin kumpra e vari kinanan. No m'a bini bin kumpr'el, m'a beb'el dos dos. Bebé manera mester ta, m'a beb'el. Aktualmente awor aki mi ta sinti mi kurpa hopi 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 bon mes bebiendo e kos ei. Mi ta rekomendá ku e ta bon, hopi bon pa e nan bisa mi ta un ataka. Ke mende mi tabata bai hañando otro ataka selebrar. A kumpr'el aki na nan. Mi ta bebiel te awor ku mi ta bai di dos bòter. Hopi bon mes. Hopi, hopi bon. Mi tin di un boka di gradisí na Dios ni e e remedi ni aki na nan. Masha, masha bon mes. Amen. Vari ta e nòmber di e mihó produkto, e mihó suplemento, e mihó remedi natural pa sirkulashon di sanger. No bai un otro kaminda, ruman. Ya, bin bionaturista. Bo tin sigur ku bo ta wòrdu yudá mesora ku bo problema di sirkulashon di sanger i bo problema di ardu i di spatader, ya, pa bo no haña trombose, ni atake kurason, ni atake selebral, pa tur bo dolónan bai, e pia ku ta stijf ta lòs, ya, e dolornan, kimamentu, ya, kramp, djaka, tur ta bai usando e vari. A, ta un bendishon, kerido ruman, hasi uso di dje. Ya, di bionaturista so bo ta hañ'el. I, kerido rumannan, nos tin e superproducto tambe di bionaturista di mas alta calidad cu yama Men 3X. Manera bo sa, e Men 3X ya ta pa cabayeronan so. Anto e ta lanta bo testosterona, e ta lanta bo potencia y tambe e ta lanta bo libido. Men 3X a resulta e miñó suplemento pa cabayero hamas ka trapa pia riba Kòrsou pasobra e ta safe, pasobra e ta sigur, pasobra e ta konfiabel, pasobra e ta natural, pasobra e ta shen por shento di yerba so, pero su resultado ta magnífiko. Men 3X di Bionaturista. Bo ke e ta bon tambe pa bo prostat, ya, pasobra e ta yena testosterona, pasobra ora bo testosterona baha, ya, e ta afekta bo prostat. Anto bionaturista a buska Mentrix, esaki ta yena bo testosterona, ya, modo ku bo prostat tambe ta keda funshoná bon, ya. Bo órgano tambe ta funshoná bon, e ta yena e libido ku ta e gana i tambe e ta yena e potensia, ya, i tambe e ta yena e energia. Kerido rumannan, puru yerba masha masha bon mes. Tur hende ta papia di dje, tur hende ta busk'é, tur kabayero kere, pasobra esaki ta sigur. Pasobra e ta di bionaturista, e ta konfiabel, e ta bon, e ta perfekto. Men 3X, e sa sali den korant Extra. Bo sa mir'el den Extra, korant Extra? Wèl, ta esei. Men 3X, esun mas solisitá aktualmente, esun gampion. Men 3X, Tur kaminda ta papia di dje ku orguyo, ku satisfakshon. E ta un bendishon, kerido rumannan, pa un i tur. Asta e damanan tambe ta kontentu kuné, pasobra nan kabayero tambe a haña su siguridat bèk, kabayero a haña e potensia bèk, kabayero ta felis bèk, awor henter famia ta felis. Buska bo mentri eks, e ta natural, bo a tende? Di yerba so, konfiabel i sigur. Nan a tèst'e, sí, den laboratorio aki na Kòrsou. ADC a tèst'e, gobièrnu a tèst'e, nan di e ta perfekto, e ta sigur, e ta konfiabel, e ta bon. Busk'é awe mes na Bionaturista bo ta hañ'é. Kerido oyente, Dios bendishoná bo rikamente. Pasa serka nos awe mes. Bionaturista ta situá na Rio Canario, pegá pegá ku e pòmp di gasolin chikitu di Vandis. Tin dos pòmp di gasolin, awèl esun ku ta bai direkshon di Wardi Polis. Ya, nos ta net tegenover di dje. Ora bo ta riba e parkeerplaats di e pomp, rek bo man asina aki. Kasi kasi bo por mishi ku nos. Nos asina pegá nos ta kuné. Nos bisia na man links ta un un iglesia, tin un misa einan, tin un kapsalon tambe, tin un spa i tambe na nos man drechi bo ta haña Prins Bernhard Kleuterschool. Nos ta pegá pegá ku e pòmp di gasolin ku ta bai direkshon di warda di polis. Kaminda ántes tabata Hotel La Pè no, bo ta kòrda Hotel La Pè? Einan nos ta. Nos ta bri fei djaluna. Te ku djabièrnè, di nuebe or di meinta pa mitar i un di mèrdia, nos ta tuma un pouze, habi bèk dos or pa seis or djatardi. Pero awe, awe djabièrnè, nos ta sera mas trempan, nos ta sera sinku or. P'esei, bai fi awor aki. No warda te ora tin aglomerashon di hende pa bo bai. Pero bai awor aki mesora, no warda te último momento pa bo a risibí bo trato ku amor, ku kariño, ku desensia, ku dignidat, ku rèspèt i profeshonalismo nos ta trata bo, duna bo tur informashon ku bo tin mester ku pasenshi. Dios bendishoná bo. Pasa awe mes na Bio Naturista. Asina ki nos yega na fin di bo programa, ya, Misionero di Salú, Bio Naturista. Nos ta invitá bo pa keda den sintonia pa e mihó programashon ku nos amiga i kolega señora Marjorie Noor, mihó konosí komo Mai. Sí, awe meinta Mai di Mangusá ta bira Mai di Delta. Ya, programa dushi, variá, músika alegre i e komentarionan di Mai úniko. Mesora, no bai, ate ta e kuminsá, awo awo. Bo ta úniko. Pensa kon remarkabel, induplikabel i milagroso e ta pa ta abo. Que tiene tu espíritu que cuando me toca. Bo ta úniko. Pensa kon remarkabel, induplikabel i milagroso e ta pa ta abo. Tin momento. Bo ta úniko. Pensa kon remarkabel, induplikabel i milagroso e ta pa ta abo. Que tiene tu espíritu que cuando me tocas me haces temblar y que es tu presencia que al manifestarse tengo que llorar. Y es que soy tan pequeño que al tu tocarme siento que voy a desmayar. Es que sé que a tu presencia no hay aquí en la tierra con que comparar. No te puedo mirar, ni te puedo tocar. No ha llegado el momento. Y hay veces que en mi afán creo. ¿Qué hay en tu interior? ¿Qué sientes por mí? Dime cómo me amas. ¿Qué misterio existe? Que mi duras pruebas conviertes en calma. Yo sé que a tu presencia toda la tierra tiembla y también tiembla mi alma. Y cuando me tocas con tu Santo Espíritu, me das la bonanza. No te puedo mirar, ni te puedo tocar. No ha llegado el momento. Y hay veces que en mi afán creo que ya tú no estás, pero vuelvo y te siento. No te puedo mirar, ni te puedo tocar. No ha llegado el momento. Y hay veces que me afana, creo que ya tú no estás, pero vuelvo y te siento. Y cuando me tocas con tu Santo Espíritu, lloro, canto y tiemblo. Y cuando me tocas con tu Santo Espíritu, lloro, canto y tiemblo. Frase di inspirashon, Bo no por pèrdè loke nunka bo ta tin. Bo no por keda ku loke no ta di bo. I bo no por tene na algu ku no ke keda huntu ku bo. Hay un nombre que calma todo temor, un amor que consuela el más intenso dolor. Es fiel a sus promesas y me cuidará. De mi fe es el ancla, nunca fallará. Todo va a estar bien, everything will be alright. El mundo en su mano está, tu mundo en su mano está. El creador del universo venció toda ansiedad. Tu mundo en su mano está y todo va a estar bien. Oh, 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 oh. Todo va a estar bien. Oh, oh, oh. Padre, tú dices que todo va a estar bien, pero mis circunstancias dicen que no lo estará. Necesito tu palabra que me abrace hoy. Necesito un milagro, por favor. Dicen que tienes todo el universo en tu mano, pero mi mundo se derrumba como arena y sol. Soy pequeña y puedo resbalar. Puedes tomar mis piezas rotas y volverme a armar. Dame fe, creeré que a mi lado estás. Quiero ver que en mi vida trabajando estás. Recuérdame que nunca fallarás. Dile a mi ser que está bien. Todo va a estar bien. Everything will be alright. El mundo en su mano está. Tu mundo en su mano está. Oh, oh, oh. Padre, te confieso a corazón abierto que todo es muy incierto en este desierto. Mi vulnerabilidad está al descubierto. Siento que mi barca está muy lejos de su puerto. ¿Por qué será que ya no sale el sol en mis días? ¿Por qué mis noches son tan frías? ¿Por qué será que siento que me falta algo? Este camino gris se siente tan largo. Sé que estás sobrando, aunque no te sienta. Sé que estás sobrando.